Ke Khorsing Kro, lapen keklemvek ke lake neli Umnarong alongri along ahabe. Je churolo pini dak Hamren ahavar along ilitum jirpo mate asongjapo lo, alangli doctorate award kelongdam laso aphuthak si neli jongjong pen nanghumrilo. Lasi labangso alangli doctorate kelongdam lake alangli jongjong lapen doctorate kelong pulote lake sungkrung binong. Lasi alangli janon seta laso sungkrung along rat thurpak le labangso award ba doctorate kelongdun kali. Lasi alangliphan choro re un-e, choropiklo ning aklong pen. Lapensi janon seta Hamren asor ta isi Hamren arat aphan nongme kevan labangso aphuthak si neli nanghumrilo. Kechengsi ke neli ke la World Human Rights Protection Commission alongsi kam cherapdunbomlo hedi. Lasi neli hadak isi doctorate ma kaprek kaprek lapuson a-degree kepipon do. Amatsi isi nomination dolo, nomination ahut abang neliphan abang nang-apply pilo. Amatsi nelimen ta hadak klangpon amatsi neli ta hala kenangsot sot a kopipi ma kenangji, a documents amokha, requirements amokha, neli ta chepidun amatsi halatum approve lo, choklo, nang abangke qualified lo, puson hedi. Amatsi hadak isi a-slot do, isi a-fees ason, asap kaiten unji aphan chepidunlo. Amatsi neliphan first abangke nanghang chu October chiklo tarik 28 si nanghanglo he. Delhi la non anisi kedo adim Asoka Hotel. An sitame halaso ahut abang neli sonsoni asap kaduna dokok amatsi ledundedetlo. Amatsi puthot non la December tarik 21 abangsi neli ako che-contact thulo, choklo, non abang ta nangvang ta choklo. Non le vang seta nangphan dolo dak abangke nang award abangke nangpiponpo pu amatsi neli damsi labang hadak award kaprek kaprek atum aphan kapajir ahutsi neli ta dengdunlo. Nangli labangso award kechedengdun ahut lapu Karbi Anglong pen mate Assam angkang pen amonit kadokave ke neli chinine, sitame Karbi Anglong Dima Hasao amonit ke neli kachetong ave. Assam pen banghini bak do kachetong Guwahati asor. Lasi halatum abangke dak Guwahati asor. Lapuson nangji thema neli hadak arleng aphu chevek tan charvak tan an kejui parpan parjon photo chitulin arpakta arleng along pen ma mana arleng ma nangson tribal ma pu isi alam nangkedop abang ave. Si la Assamese atum dolo, banghini thom halatum nangki anparke kaprek kaprek state pen he dopiklo he. Punjab ta ho, Kerala ta ho, West Bengal, Kolkata, Hyderabad, konane ne pen ke abangke Chhattisgarh, Uttaranchal pen dolo he. Isi kechemanghu hi neli ta he, asapso abangke. Neta doctorate abang nang award nangpiji pu abangke ning chem aphrang pen matha kali. The klemdun te, apply dun ma bor-idun te bang longhur apot longji ma laho pusonsi matha le he. Amatsi longji neli ta ning aronglo, isi abangke. Lapen isi rat aphan, society aphan keklem edam seta asapso monit atum a-recognition abangke dopo. Lapen isi a-honor abangke dopo. Bisar lam khei aphan le, ma society aphan le chingki pidam, chingvai pidam. Jasemet human rights amokha alam along. Apor pen apor law and order atum pen ta chingki nangkok tahai. Legal counseling aphan ta nangkok tahai. Kopine ason mane awareness program along ta nangkok tahai. Si without mane risim avepin ke ili kethandun, kaningjedun ta ardi ave. Seta non ason abangke legal a-field along punoi, ma law and order atum along punoi, ma kaprek kaprek a-platform along pu seta i kaningjedun abangke ardi domchotpo, lapen ili seta encourage, mane encourage dochetpo. Thema isi recognize dokoklo mati. Laso alam abangsi neli ta ningke karong dam abangke. Neli ahin pen abangke bor-i asonte me-oji pu. Athema neli hadak thekdam longlo. Ajahak atum ke sar-eng sar-eng tokchin tokpang tokpang anta hadak lahai award a-doctorate nangkachingthumdun do. Asopi atum ta doctorate. Halatum ta bhari bhari professor, lecturer, head of the department, joson atum ta kevang do. Lasi bor-ilote arta alam ave. Lapen ako kethekthedetji pu neli pudamde. Lasi ilitum amonit sita, ilitum ave kimi atum sita jat a-field ta engineering noi, law ahin punoi, kaprek kaprek activities ahin sitame labangso a-recognition kachepelongdunji aphan abangke kenangsot mate kachepelongdunsi isi keme pusonsi neli matha. Nelitum abangke regular doctorate ke kali, nelitum abangke honorary doctorate voiphit sitame kopi a-field alongsi ka labangso nominee ke, kelongdun nangji ma, halabangso a-field along abangke isi mesen keklem kedam sorkar pen pusitame isi angthek dun nangji. Aproman mesen mesen dun nangji. Lapen ako ason thakthaksi, hala ke, keklem along sitame isi a-support do hedi, evidence dun nangji. Keklem ahoklo, labangso proof dun nangji. Lapen kaprek kaprek along dak ka-support dunji aphan ili dak kenangsot, hadak abang nanghang doji. A-requirements amuka hedi, labang pa-fulfill dun nang aphan abang bor-i nangpo. Sir, ante laso labangso nong-e nangkepajir pon jasemet kopi atum pensi nangpipon? Lake isi hadak council do. Hala dak abang pulo, Bharat Gaurav Ratna Shriman Council pu. Latum ke approved by Govt of India. Latum abangsi lahai ilitum non neli keklem, suppose, human rights and lapen social work amokha neli kopipi a-documents, kopipi a-records, kopipi si neli kachi kepidun ma, alanglitum si la ingchapo lang tarlippo. Government pen kopisi nephan ladak aputhak dak aproman doma, government pen kopisi neliphan dak angthek doma, ba ahok ma ahok he ma, halatum si lang tarlippo. Halaso council atum choklo, approve lo, labangke qualified lo, melo pu-an aphisi iphan ke birta nangpiji, ansi ili kenangsot hadak isi a-slot ba isi a-fees abisar hadak chepidun longpo. An aphisi iphan nanghangji. La tangdet aphisi iphan ako mail pen pusitame ako specially nanghangthupo. Nang na program na attend dunnoi, na attend dun longlo ba. Choro parpik nangji, athema alanglitum aphan neli ke kachini ta kali, aphan nephan ta kachini ta kali. Alanglitum ke isi nongnam kepiji mate ke mesen mesen non neliphan pu kalilo, kaprek kaprek a-field atum aphan me, komane ke law ahin, komane abangke engineering, komane abangke kopine, agriculture, mane ke social works, komane abangke kaprek kaprek jo lapuson a-enterprise, entrepreneurship lahai atum aphanta, halatum la purely based on hala documents, evidence, lapen ako hala dak alangtum kepi-un kepi-un-e alangtum ke-judge pon. Dak ke, hadak ke, mane purely alangtum a-judgment aputhak si ke-base damlo mati di. Laso apotsi mesen pen ke-judge pon, mate lahai a-documents lahai neli ka-submit pon, kepi pon ahormu sitame alanglitum a-value kepi, nangke-recognize lapen ako alanglitum nangkedeng pon apot neli ahin pen ta ning aklong pen choro pon parlo.